Banyak yang ngeluh batuk lama atau sering pilek atau tenggorokan dan hidung bagian belakang nggak nyaman, tersumbat. Itu dikiranya karena asam lambung, padahal nggak ada hubungannya. Ya, jadi asam lambung kalau naik ke atas itu emang bikin rasa nggak nyaman. Rasa asam dan sedikit agak pengar, seperti kalau kita muntah itu. Tetapi itu juga akan cepat menguap. Entah lewat kita ngomong, lewat pernapasan hidung kita. Dan tidak berefek secara kronis. Apalagi membuat gigi kropos dan lain-lain. Itu tidak benar. Jadi semua bentuk produksi lendir di tenggorokan, hidung, saluran napas atas maupun bawah, itu pemicunya itu dari paparan dari luar. Paparan dari luar itu bisa alergen, entah debu, debu kampet, debu tepung sari, debu bulu binatang, atau paparan infeksi virus atau bakteri. 80-90% sih infeksi virus. Bisa juga karena kelembapan udara, dalam artian itu udara dingin dan udaranya itu kering. Ya, itu bisa menyebabkan respon pilek batuk. Dan kalau batuk pilek alergi lama, sangat terkait dengan hawa dingin. Makanya ada rinitis vasomotor, ada rinitis alergikan. Dan lagi, selain hal-hal tadi di atas, bisa juga makanan. Makanan yang merangsang, yang ada bumbu pedesnya. Misalnya bawang, cabai, lada hitam, itu bisa. Tapi sekali lagi bukan dari asam lambung. Tubuh kita tuh hampir nggak mungkin alergi terhadap bahan tubuh kita sendiri. Jadi asam lambung yang naik itu hal yang wajar. Ya, apalagi kita misalnya posisi sedang membungkuk, agak sedikit pusing kepala di bawah, atau asam lambungnya kebanyakan, perut kita kepenuhan karena kekenyangan, asam lambung wajar naik ke atas. Sendawa pun asam lambung naik ke atas. Orang hamil muda, wanita hamil muda itu dari umur kehamilan sebelum 3 bulan itu sering banget muntah-muntah. Itu kan asam lambungnya naik. Tapi ya, toh tidak menyebabkan batuk pilek atau gigi keropos kan. Jadi tidak ada asam lambung itu tuh kok bikin hal-hal yang kronis atau sifatnya alergi di hidung tenggorokan itu tidak. Ya, jadi jangan semuanya dialamatkan ke asam lambung.